Croeso i bodlediad Rhowch Wên ar eich dyfodol. Podlediad sy'n anelu at roi'r wybodaeth ddiweddaraf i chi am astudio deintyddiaeth neu hylendid a therapi deintyddol. O fyfyrwyr presennol a chyn-fyfyrwyr i ddarlithwyr ac arbenigwyr, rydym wedi troedio'n ddwfn i ddarganfod popeth a fyddai'n ddefnyddiol i chi i'ch helpu benderfynu a yw'r rhaglen deintyddol yn addas i chi. Gan ein bod yn sgwrsio â phobl go iawn, mae ganddynt straeon go iawn ac mae popeth yn cael ei adrodd o'i safbwynt nhw. Os ydynt wedi llwyddo i gynyddu'ch diddordeb mewn deintyddiaeth, yna mae modd i chi ddod o hyd i'r holl wybodaeth ymgeisio sydd ei hangen ar ein gwefan. Ewch i dudalennau gwe Ysgol Deintyddiaeth Prifysgol Caerdydd. Gobeithio byddwch yn mwynhau'r podlediad a'i fod yn eich ysgogi chi i feddwl am roi gwên ar eich dyfodol.